Jadi guys, kita mau ke air terjun Payo guys. Ini kita udah sekitar 1 jam kita guys. 1 jam kita jalan dari kampung KP Payo. Iya. Terjun. Let's go, Pira. Dari UMMY Solok. Jadi guys, kita sudah 1,5 jam ya perjalanan. Hampir tipenya guys, sekali 1 jam. Jadi lebih kurang 2 jam guys kita nyampe di terjun Payo. Jalan kan sampai hati. Sudah hoyong ternyata. Ya.
My trip.